Olen seksikas mees, kisun lahja omad, kõrmad eest. Olen seksikas mees, tirin su välja, tulest ja vees. Olen seksikas mees, mui muskel on kui kivi ja silmis sitkiv leed. Olen seksikas mees, mui muskel on kui kivi ja silmis sitkiv leed. Paljas keha loob kontakti ja nõrgemale oletile tekitab ataki. Kui ma ilmun maja, siis kuuled alarmi. Olen kuum, põletav ja jätan jälgi. Seksikas mees, seksikas mees. Seksikas mees. Olen seksikas mees, mitte litsakas mees. Kui takistad mind olemas, tuleb katlas ja keel. Olen seksikas mees, mitte litsakas mees. Kui takistad mind olemas, tuleb katlas ja keel. Olen seksikas mees Minu kehas sittib isegi 19. sajandi peen. Olen seksikas mees. No Robert, tuli istu siia, räägime juttu. Nii. No vaatame siis, kuidas selle seksika mehe tiitliga on. Minu arust need fotod, mis sa meile saatsid, on minu arust nagu paar aastat tagasi tehtud. Sa olid seal teistsugune, natukene värskem. Ma tunnen siiamaani samamoodi, aga ma siis tundsin, kui tõesti ta on saada seksikamaks meheks. No see on natuke muidugi petto kaup. Sa pead natuke endaga tööd tegema, aga mida sa veel oskad teha? Muusikat. Muusikat. No okei, me mõtleme, homme anname teada, kes siis saab seksikamaks meheks see kord, eks ole? Aga teie olete nüüd vabad. Ja sinuga me pärast võtame kontakti. See on nii.